الحمد لله الذي جعل الجمعة من أعظم أعياد المسلمين والجمعة للجمعة كفارة لما بينهما وزيادة ثلاثة أيام أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك da alifanima n banima n kpamba kamani din bi sɔɣi ti zaɣ yino kam zaaha kadama chimsi bila ni ka ti bɛ ŋɔ o zuŋɔ nyɛ biɛɣu pia ni ayi pɔin laasabu zamaatu ka naana tamlana ka o yɛri ti o daalkur'ani puuni ni haʒi niŋbu di nyɛla talahi zaŋ ti musulimi kam o daalkur'ani puuni o yɛni walillahi ala nnaasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabilan wai di bɛ zaŋ pa salo zuɣu Wato Naawuni mali zaŋ pa salo zuɣu ni salo niŋ haʒi. Dini n-nyɛ ŋuni o Naawuni maa duu din nyɛ Kaaba ni salo bi chaŋ ti niŋ haʒi ka yɛli ni amaa man istatɔa ilayhi sabilan zaŋ ti ninvuɣ so soli ni niŋ sauki zaŋ ti so ka Naawuni toosim iko ni o chaŋ ti niŋ haʒi maa. Di zuɣu ti ni yɛri ŋɔ maa, ŋun daba shɛba pun sheegi ka shɛba na be soli ka bɔŋɔ ŋɔ n-tɛha n suuni ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ni 28 zaŋ chaŋ dakuli din kanna ka waato m bi yɛn piligi yiɣisibu. Tɔ din nyɛ haʒi saha maa Doole n nyɛli ni ti kuli tɔɣisiri haʒi yɛtɔɣa domin ti teegi ti mabihi ka bɛ baŋ haʒi maa yɛtɔɣa domin di nyɛla daantaligi waato musulinsi daantalisi shɛli Annabi Muhammad ni yɛli ni a nya musulinsi ni bala maa ni bɛ mɛlimi tamla daantalisi anu zuɣu. Lala daantalisi anu maa di zaɣ yini n-nya ka a dihi tabili bee ka a di shɛhira a suhu ni ka yɛli noli ni, Kadama Duuma Naawuni o kɔŋko n-nyɛ o. Din mi n-nyɛ adiini maa, Naawuni o kɔŋko n-nyɛ o, o ka laɣim kpee, o ka paɣa, o ka bia, o ka zo, o ka shɛlikam. O kul nyɛla Naawuni maa. Ku nyɛ waato ŋun nam binshɛɣu kam zaaha ka yɛlli kam zaaha be o nuu ni. Ŋun lala Naawuni maa, o kɔŋko n-nyɛ o. Ŋun lala Naawuni maa, ŋuni m-piigi o dabili, o dab gahandili, ŋuni n-nyɛ Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n-zaŋ ti zaŋ ti dunia, ka ŋuni Annabi maa ka o nyɛ Naawuni maa dabili ni o tum o zaŋ kana waato dunia zaaha. Ŋɔ maa dini n-nyɛ waato n daantaliga daantalisi anu maa puuni. Ka di naan lam tom nyɛla din pahiri ayi nyɛla nyin dee niŋ imaani ka ŋɔ maa ka di be a suhu ni ka a yɛlli ni a zilli tɔ bɔ lee yɛn wuhi ni a nyɛla musulimi shee dee waato musulinsi tuma. Musulinsi tuma dini n-nyɛ dini ma jiŋli puhibu di zuɣu jiŋli puhibu di nyɛla daantaliga waato musulinsi daantalisi maa puuni di nyɛla daantaliga di zuɣu jiŋli puhibu ka a puhirili di saha ka doli zamaatu puhirili ka puhiri din tu kamaata shɛm di nyɛla daantaliga daantalisi dibaanu maa puuni din pahira. Naa na tamla ŋun dee baligi biɛhigu zaŋ ti a ka di di viɛnyɛliŋga. Ɛn-ɛn, di yuuni yi giligina ka Naawuni ni baligi biɛhigu shɛli zaŋ ti a maa, Naawuni hachi ni nyɛ shɛli la, ka a yihi li n-zaŋ li zaŋ ti din tu ni di ti shɛba, din ka ti booni ni zaka. Di gba nyɛla daantaliga daantalisi dibaanu maa puuni. Din pahiri anahi, dini n-nyɛ waato n-ti nayoli ku naai shɛli, dini n-nyɛ noli lobu. Noli lobu, naa na tamla n-namla chira pia ni ayi n-zaŋ di zaa maa zaŋ ti a, ka naan yɛli ni a piimi zaɣ yiŋga ŋun kam nyɛ musulimi ŋun nyɛ ŋun niŋ balaga, paɣa n-nyɛ o bee doo n-nyɛ o bee bia n-nyɛ o bee ninkurigu n-nyɛ o, di tu ni kaman waato o wuhi wuntia zaŋ chaŋ Duuma Naa na tamlan sani. Ka niŋ wula ka ŋɔ ŋɔ maŋ waa tom bindirigu dibu nyubu hal zama lala goli yinga ka Naawuni ya ni a zaŋ chira a chaya chiri piniyini maa n-zaŋ niŋ a yubu, amaa zaŋ goli yinga zaŋ wuhi ni nyin ŋun Naawuni n-shiri nama. Dini n-nyɛ waa toŋ ti zaɣ yino kam zaa ni lɔri noli, ka di nyɛ daantaliga, noli maa lɔbu nyɛla daantaliga daantalisi dibaanu maa puuni. Din pahi dibaanu, dini n-nyɛ haʒi niŋbu. Haʒi mi ka ti yaa ye Naawuni duu nufi niŋbu ka a yiɣisi chaŋ kaman pumpɔŋɔ ti ni ku ʒiya ŋɔ ka a nia nyɛla a yɛn chaŋla Maka nti gili Kaaba n-chaŋ ti zo Safa mini Marwa ka chaŋ ti niŋ binshɛɣukam zaa din tu ka chaŋ ti zani Arafa. Di saha bɛ bolimi ni Hajj. A nia m-bala maa ka a niŋ lala nia. Di saha maa nyini n-nyɛ ŋun niŋ wula? Ŋun niŋ nufi ni a chaŋ ti niŋ Naawuni duu lala maa. Di saha ka ti booli alahaʒi. Ka di gba nyɛla daantaliga daantalisi dibaanu maa puuni. Ka di nyɛla ti mi ni ʒi tam shɛli ŋɔ maa, ti ʒila di saha m-bala. Di zuɣu ti ma bihi maani shiri ni bɛ chaŋ. Kaman waato m-bali mam ni yɛri ma ni kaman ti ma bia ti tuzo paɣa Hajiya Rukayya ni di niŋmi adu'a zaŋ ti o, o gba niŋdila niya ni o chaŋ. Ka o kɔŋko, ban yɛli ti ni bɛ chani ni bɛ yɛn chaŋ maa bɛ zooya. Ŋun kam mali niya ni o chaŋ, Naawuni ti suhiri ni a na tibili Naawuni baligimi soli maa zaŋ ti sokam zaa ka o chaŋ ti niŋ. N Duuma Naawuni, ti suhiri Naawuni haʒi maa zaa dahali barika, ŋun kam bi niŋ haʒi, n Duuma Naawuni, ti suhiri Naawuni, Naawuni chɛ ka sokam zaa chaŋ ti baŋ Annabi Muhammad doo shee m-bɔŋɔ, Kaaba zaa shee m-bɔŋɔ. N Duuma Naawuni niŋ sokam lala, ŋun ni Rasuulullahi dahali barika. N Duuma Naawuni niŋ lala zaŋ ti ti. Tɔ bɛ mi dahali barika mi ni a na tam lan tim ti faako tiŋgbani ni ka niŋ ti katari. ka zo ti nambɔɣu. Di zuɣu dini n-nyɛ Annabi Muhammad ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa. Di zuɣu m mabihi, Haji niŋbu nyɛla daantaliga Musulinsi daantalisi dibaanu maa puuni, dini n-nyɛ waato m bahigu. Di mi ʒemi zaŋ ti ni a ni tam lan ni ti so yiko ka a tooi chaŋ ni. Bɛ yi yɛli ni yiko ŋɔ, amaa a ni yɛn chaŋ maa a yiŋa, a ni yɛn bahi li shɛm bee a ni yɛn bo binshɛɣu zaŋ guli a yiŋ maa, ka a yiŋnim maa ka bɛ pala ban yɛn mali bara bee ban yɛn zaŋ bɛ maŋ dalim shɛba. Hali ka a chaŋ ka labina, bayaniya ka nyɛ maŋmaŋ chandi maa puuni ka a chaŋ hali nti tooi labina ka di pala a yɛn zaŋla a maŋ dalim so. Din ka o yɛli ni watazawadu, yi yɛn chaŋ maa bomiya guzuli, bomiya guzuli, guzuli shɛli din yɛn zaŋ taha, guzuli shɛli din yɛn chɛ n-ti a nyaaŋa n-niŋ ka zaa ka naa ni timla yi yɛn di pala a yɛn chaŋ hashi ka di nyɛla nyɛ yɛn chaŋmi ti zaŋ a maŋ dalim niriba. Ka ŋun bɔŋɔ ni yɛn niŋ hɛn, ka di nyɛla a ni yɛn niŋ lala maa, a yɛn bola wahala zaŋ ti ba. Di zuɣu nyin gba maa maŋ yi yɛn chaŋ ni yin mali maa shiri viɛnyɛliŋga, din yɛn tazawadu. Amaa ka Naawuni yɛli ni tazawadu, bomiya guzuli maa. Amaa guzuya maa, guzuli benimi ka guzuli be, amaa ni ka Naawuni yɛli ni inna zadi taqwa. Ɛn-ɛn, guzuli shɛli din gari guzuya zaaha, dini n-nyɛ wula? Dini n-nyɛ ka a mali wuntia, ka a mali wuntizubu, ka zaŋ li zaŋ chaŋ haji maa. Di zuɣu di tu ni a yi chaŋ haji ka a tooi nya wuntia zaŋ kuna. Dini n-nyɛ Annabi Muhammad ni yɛli ni man hajja wa lam yafsuk wa lam yarfus raja'a ka yawmi waladatuhu ummuhu, ŋun kam zaaha niŋ haji n-chaŋ ti tum haji maa tuma maa zaaha naai ka bi tum ninvuɣ yolim, ka mi bi niŋ wula, o bi niŋ faasikanchi, o mi bi niŋ gadama, o mi bi waato, o bi niŋ yɛtɔɣa shɛli kam zaa, ni o ni labina, o ni yi haji maa labina o biɛhigu shee, ka o biɛhigu ŋmanila waato dahin shɛli ninsal ma ni duɣi bee dɔɣi biliɛɣu o ni yirina ŋɔ maa, bɔ taali bɔ ka o ʒi yina? O bi ʒi taali shɛli, tankaŋ a ni labina ka taali shɛli ka a niŋgbuna ni. Di zuɣu n-chɛ ka bɛ yɛli ni ninsal kam zaa yi ti niŋ haʒi ɛɛn ka labina, waato lala n-nyɛli ha ka biɛɣu pihinahi o daadua nyɛla din deera ka Annabi Muhammad ni man salla halfa magfurin lahu gufira lahu, ŋun kam zaa doli waato ninvuɣ so bɛ ni chɛ o taali ɛɛn o gba o bi chɛ o taali. Di zuɣu lala n-nyɛli n Duuma Naawuni tim ti lala waato n dariza ka niŋ ti katari. To Rasuulullahi dahali barika n Duuma Naawuni baligim biɛhigu maa zaŋ ti ŋun kam zaa yɛn niŋ ka ti n yɛli maa. Haji malila daantalisi dibaanahi. Daantalisi dibaanahi maa dini nyɛ ihrami yɛbu, a zaŋ harami maa yɛbu n daa m-bala, ka a chaŋ ti gili, n chaŋ ti gili Kaaba n yi m-bala, ka a chaŋ ti zo Safa mini Marwa n ta m-bala, ka naan chaŋ ti zani Arafa, dini n-nyɛ waato n nahi din ka Anabi Muhammad ni Alhajju Arafa, ni a wum Haji Arafa zanibu. Di zuɣu naa ni tam lan niŋ ti katari ka baligi li zaŋ ti ti, ka n cheeri m ma bia ŋun kam ya zaaha yɛn niŋ haji. Haji maa nia kpubirila tam shɛli a ni yɛn ye ihraami maa. A yɛn ye ihraami di yi nyɛla ifraadi ka a yɛn niŋ, nimaani ka a yɛn niŋ, a yɛn kpuɣi nia. Di nyɛla tamatu'i ka a yɛn niŋ, nimaani ka a yɛn kpuɣi nia. Di mi lan nyɛla waatɔŋ kiraani ka a yɛn niŋ, nimaani ka a yɛn niŋ, a yɛn kpuɣi nia. Ifraadi nyɛla haji kɔŋko nia. Ka a zaŋ waato ka a zaŋ li zaŋ ye ka ku be labbaik Allahumma labbaik labbaik hal lala ka a ku yɛn be di puuni hal ti tooi naai haji tuma zaa kap a ni naai li maa. Di saha maa nyaaŋa ka a naan lan tom kpuɣi ihraami zaɣ palli n-kana ti niŋ waato umra. Tɔ! Ka naan chɛ tamatu'i nyɛla ŋun a ni yɛn bini maa a yɛn waligila umra n-daŋ li niŋbu ka vuhi ka di ti paagi haji saha ka a naan niŋ la. Ka a naan n kpuɣi ihrami zaŋ din yɛn niŋ haji. Di zuɣu a ni yɛn yi tam shɛli ŋɔ maa ka a ni labbaik Allahumma umratan, di saha umra ka a yɛn daŋ niŋbu ŋɔ. A yi niŋ li nti naai, di saha nyin yi umra malila daantalisi dibaata, ihrami maa yɛbu, sannan kuma Kaaba gilibu. Din pahiri ata maa dini n-nyɛ Safa mini Marwa zobu. Nyin dee ku niŋ dibaata ŋɔ maa, tɔ naai maa a nyɛla muɣtamir, a niŋla umra maa. Lala ka di be, di zuɣu naa na tam lan yi niŋ ka tari ka naa na tam lan chɛ ka a chaŋ ti niŋ. Tɔ ka a niŋ lala maa ka kpa ka chaŋ ti yeegi ihraami ka guli haji saha. Haji saha dini n-nyɛ chimsi goli daba anii dali ka i yiɣisi waato Maka n-chaŋ Mina. Yi yi chaŋ Mina n-chaŋ ti doli nimaani n-neei biɛɣu daba awɔi ka yi chaŋ ti zani Arafa. Yi yi chaŋ ti zani Arafa ka zaŋ chaŋ wuntaŋ lubu saha ka yi naan kahi kuli Muzdalifa nti pihi kuɣa n-neei biɛɣu n-chaŋ Jamarat nti labi Sheetaani kuɣa ka kana Maka nti niŋ Tawaaful Ifaada. Yi niŋ Tawaaful Ifaada maa a bi yɛn labi Maka a yiŋ Maka a yɛn chaŋla Mina dama a ni pili Sheetaani kuɣa labbu maa a na bi naai di guugi waato m pihinahi ni ayi. Di saha maa ka a kana ti n kpe Mina ka yeegi a ihraami a ni yɛn pinimi ka a pini. Tɔ di saha a ni yeegi a ihraami maa n-neei biɛɣu biɛɣu pini yini maa, di saha ka a gahim kuɣa pishi ni yini n-zaŋ chaŋ waato Jamarat a ni sa labi Sheetaan n-chaŋ ti labi o bia la dibaayopɔin n-labi o paɣa la ŋun be sunsuuni maa dibaala dibaayopɔin ka naan chaŋ ti labi a ni sa labi shɛli la n chaŋ ti labili dibaa ayopɔin di saha pishi ni yini maa di gba naaya m-bala. A yi zaŋ li laɣim din la ni din a nya pishi ni anii. Tɔ di saha bɔŋɔ ka a labi na na guugi a na bi naai ka a lan zaŋ pishi ni yini yaha n-neei biɛɣu biɛɣu pinaayi dali m-bala ka a lan chaŋ ti lan n labi a ni sa kuli labi shɛm maa noo ŋun bɔŋɔ dibaayopɔin ŋun bɔŋɔ dibaayopɔin ŋun bɔŋɔ dibaayopɔin tɔ di saha haʒi tuma pa naam maa shee dee yuun dali na yaha. Naa na tam lan baligimi li zaŋ ti ŋun kam yɛn niŋ n Duuma Naawuni niŋ ti katari, ti manim maa, n Duuma Naawuni, ti banim maa, Naawuni baligimi li zaŋ ti ba. Naawuni tim sokam zaaha yiko, ŋun kam bi niŋ haʒi, ti suhiri Naawuni, Naawuni niŋ ban yɛn chaŋ ŋɔ dahali barika, Naawuni niŋ sokam zaa. Ti ni tooi ku ʒiya ŋɔ ka ti puuni ŋɔ maa, ka so kuli beni ka nyaya o na yɛn chaŋ maa, amaa o mi bi mi ni o yɛn chaŋmi. Ka naa na tam lan niŋ lala maa sani saha ka o jia ka di ti kul libigi o. Di zuɣu Naawuni ni tooi niŋ lala, wa maa zalika ala Allahi bi azizin. Naawuni niŋ ti ka tari lala. Dama Naawuni baligimi li zaŋ ti, dama Naawuni niŋ ti ka tari. Din pahi ti yɛtɔɣa ni ka ti niŋdi hujja, ti yɛli Alkur'aani aaya. Alkur'aani aaya ŋɔ maa mi ŋun kam zaaha be tiŋgbani yaaŋa zuɣu ka a nya o ka o chana, o vuhiri bee o bi vuhira, daadam n-nyɛ o, bimbo n-nyɛ o, Naawuni binnamdili kam ŋun be tiŋgbani yaaŋa zuɣu, o bela Naawuni dahimbu ni. Ti zaha ŋɔ sokam bin nɛma bɔmbɔ sokam bela Naawuni dahimbu ni. Nyin dee nyɛ o tiŋgbani yaaŋa zuɣu to be Naawuni dahima ni. Lala Naawuni dahima maa puuni ka Naawuni na tam lan yɛli ti o daalkur'aani ni, Wallahi, ti ni Naawuni lanabluwannakum. Wallahi, o ni yɛn yɛli li maa ka o kpaŋsi yɛtɔɣa maa. Na bi ti nya midiya ka yi tɛha ni yi ku yɛn bɛn a bi nyɛ o bɔhi, Afa hasibtum annama halaknakum abatha, yi tɛha ni ti kul namya la yoli? Wa annakum ilayna la turja'un, ka yi tɛhimi ni yi bi yɛn labina ti ni Naawuni sani, yin labina. Tɔ! Yin yɛn labina maa, di zuɣu ti ni Naawuni dahindiyami. Dahimbu maa balibu balibu nyɛla, a yɛn nyɛla waato n dahimbu maa ŋun bɔŋɔ dini ni ŋun bɔŋɔ dini, di pala yim, ka di nyɛla di zaa nyɛla Naawuni dahima. Naawuni dahima maa puuni ka o yɛli ni o poya ni o ni zaŋ binshɛɣu din nyɛ dabiɛm. n zaŋ dahanti o ni yɛn dahanti maa dabiɛm maa kamani waato wula kum puuni o ni tooi zaŋ waato o ni tooi daham ma kum di zuɣu o ni yɛn daham maa ni loori dindali nyɛ kum maa to dahambu n nyɛli o ni tooi daham min alhawfi wal ju'i awa bɛ nya ko nya dabiɛm nya waato kum wa eh, wa naqsi min al amwali nya waato liɣiri pɔrigibu bɛ yɛn zuli mi boli yɛn niŋli wula n lee nyɛli buɣum yɛn dili liɣiri pɔrigibu wala anfusi ni nyɛvuya pɔrigibu di saha ka naa na tam lan yɛri wa ka lee naa maa di zaaha maa di ku beni yaa bashiri sabirin Dahama maa yi ku chani kam wula n-nyɛli, din ti kuli beni nyɛla bashiri sabirin, tim waatom ban mali suɣulo, ban niŋ suɣulo, wa thamarat, ni binwala, binwala kaman a chani ti ko ka buɣim dili, a chani ti ko ka bɛ zuli, a chani ti ko ka kom dili, a chani ti ko hey din kuli nyɛli zi di zaa maa. Naawuni dahama be di puuni. Di zuɣu hali a ni ku ʒiya maa a maŋmaŋ gba, a ni ku chani maa surrounding a maŋmaŋ around maa gba Naawuni dahindi a mi. To di zuɣu ka naa na tam amaa din beni nyɛla Bashir Sabirin ya Muhammad. Yaa nyini Annabi Muhammad, tim waato ninvuɣu shɛba ban nya suɣulo nima kaman yɛlli maa yi kuli niŋ ka a zaŋli ti Naawuni. Annabi Muhammad ya ni innama sabru inda sadmatil ula. Ni bin yɛli ni suɣulu maa, suɣulu nyɛla tam shɛli yɛla maa ni ku hita pa ka a ni Naawuni iko n bala. A na bi zaŋla n bili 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 ka di ti niŋ a ka a ti bi lan mi a ka naan pahi ni a zaŋ ti Naawuni. Ii, Naawuni suɣulu inda sadmatil ula, tam shɛli yɛla maa ni kuli hita kam. To di saha maa ka a zaŋ niŋ suɣulo ka baŋ ni Naawuni to ni din nyɛ suɣulo, amaa ka suɣulo n-nyɛ kaman yɛla maa niŋ ka a zaŋ li vanvangali zaɣila kaza kaza n-ŋɔ maa n-taali bee n-ŋɔ ka ti naan pa baŋ nti pahi nya baasariki shee la ka a pa zaŋ li zaŋ ti na ka di ni nyɛ suɣulo. Din na kul niŋ a kam maa, tam shɛli din niŋ maa, nimaani saha ka a yɛn zaŋ ti Naawuni. Ka Naawuni yɛli, Bashiri sabirin, Annabi Muhammad, ban mali suɣulo maa, Yɛla maa ni kana ka Annabi Muhammad pu suɣulo, sabru ala ta'atillah, suɣulo zaŋ pa Naawuni jɛmbu, ni sabru an ma'asiyatillah, suɣulo ka che Naawuni taali ni kpɛbu, a naan tooi niŋli, a di mali all buni, a mali binshɛɣu kam din ni tooi niŋ, amaa ka a niŋ suɣulo ka bi niŋli, ka naan che sabrun ala al-bala'i. Suɣulo zaŋ pa dahimbu. Tɔ! Ŋumbɔŋɔ mali laada, amaa ŋun mi paya ayi maa o laada gari ŋumbɔŋɔ. Tɔ! Ŋun mi pa ata ŋɔ maa, ŋun mi laada n-gari bɛ zaa. Let's take it, ŋumbɔŋɔ maa yi di yɛn malila laada kɔbisi ta, ŋun niŋ suɣulo doli Naawuni maa. Tɔ! Ŋun ŋuna, ŋun mali laada kɔbisi ta domin waato ŋula o mali suɣulo zuɣu. Amaa ŋun niŋ suɣulo kaman Naawuni taali m-bɔŋɔ, dam m-bɔŋɔ, o naan tooi nyu li shɛli kam naan ku tooi tiɣ o, amaa ka o zaɣisi ka bi nyu li. Zina m-bɔŋɔ, o ni tooi niŋ li binshɛɣu bi tiɣ o, ka o zaɣisi ka bi niŋ li. Nyaanzubo m-bɔŋɔ, hei, ʒiri ŋmabu m-bɔŋɔ, o ni tooi niŋ kam, amaa ka o zaɣisi ka bi niŋ li. An ma'asiyati la, din yɛn nyɛ Naawuni taali kpɛbu maa, tɔ ŋun malila laada kɔbisi yɔbu. O garila ŋun bɔŋɔ maa ʒibuta dɔbili m-bala. Di saha ŋun ŋun mi sabrun ala ibtilaa'i ŋun mi niŋ suɣulo zaŋ pa dahima maa to ŋun mi n-gari bɛ zaa ŋun mi malila kɔbisi wei. Di zuɣu ka nimaani ka Naawuni yɛla bashiri saabirina yaa Muhammad yaa nyini Muhammadu Pahimi ninvuɣ shɛb waato wula ban mali suɣili la, pahim ba waato wula, niŋ ba bushaara. Yɛlim ba ni bɛ ni niŋ shɛlikam maa Naawuni nya ya. Di saha di ŋmanila so m-bɔhi ka ba ni lee nya waato suɣilinim maa ni allazina, bani n-nyɛ suɣilinim maa nya, bani n-nyɛ ninvuɣ shɛba iza asabatuhum musibatun, di yi ti niŋ ka Dahimbu, musiiba, dahimbu binshɛɣu kam din yɛn tooi saɣim ninsal so. Anabi Muhammad kpɛna duu ka firila kpi ka anabi ya ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nana Fatima ŋun ya anabi ŋɔ maa bini ŋɔ firila n-kpi ka a wula zuɣu ŋun ni kullu ma asa'a mu'minan fa huwa musibatun. Din kam saɣim musulimi suhu, din kam saɣim wato musa di pala shee kpibu Din kam saɣim ninsal so, to di nyɛla musiba. Di zuɣu Din paati Naa na tam lan dahinti waato daba ayi ŋɔ sunsuuni ka di nyɛla m ba limam ŋuna n-di nyɛ ŋun yɛn niŋ hutuba zuŋɔ amaa ka Naa na tam lan dahinti ni buɣim dili lahaʒibu m-bala o. A yɛn baŋ ni Naawuni yɛn niŋ a na a ku tooi ŋmaɣi ka chɛ Naawuni ŋun zaligu. Naa na tam lana di zuɣu n-chɛ ka bɛ yɛli ni ti niŋmi adu'a tam kam. Adu'a taɣirila balaayi, amaa balaayi maa yi ku ʒɛya ni di yɛn paagi a mi, Naawuni yɛn baligi li. Din paagi a, amaa di yɛn baligi li mi. Di yɛn ni din di yɛn niŋ shɛm la, ka di bi niŋ lala. Din ka Dagbaŋ kpaŋa ni din niŋ ŋɔ so la din di yɛn niŋ. Ti gbaaya bɛ o. Dini n-nya ŋuni m-bali maŋmaŋmaŋ ku ʒimi ka di nyɛla bɛ dirila alizama gba. Ka di yi bani kula yomayoma dalilari bee bɔndali m-bala maa, a Lice-out daa ti niŋya. Lice-off maa ni kuli niŋ maa, ŋuni n-yɛli gba ni bɛ kpi kpi o duu binyɛr shɛɣu kam zaa shee Naawuni yɛli ni di ku yiha ka bɛ kpi o, bɛ kpihiya. Amaa lice maa ni yɛn labina maa Din kana ni yaa maa ka di nyɛla faan zuɣu ni ka di piligi. Yaa maa ni kana maa ka di tom ti Naawuni dahinli ka Naa na tam lan daa dahinti ka m ba limam buɣim daa duu taabu. To di zuɣu musiiba m-bala. Zuɣu zamaatu ŋuni m mali ti puhiri jiŋli ŋuni n yɛri ti amaa zuŋɔ yɛli shɛli din paagi o maa tinim ka di paai maa a zuɣulana a mini ŋun tooi a ka yɛlli paagi o nyin ka di paai maa musulimi kam bin da annabi ni yɛli ni musulimi ŋmanila o ma bia musulimi bee musulimi nyɛla o ma bia musulimi o nyɛla ma bia zaŋ ti o yɛlli paagi o zaŋ kaŋ di paaga Di zuɣu Naa na tamlana o pahi n-ti suɣilo. Naawuni niŋ ti katari ka zo ti nambɔɣu. Jɛmaa ŋun kam niŋ shɛli kam zaaha a niŋmi ti Naawuni ka niŋ ti a maŋa. Di zuɣu Naawuni pahi n-ti suɣilo. Dama Naawuni niŋ ti katari. O bi yɛli ni a niŋ shɛli amaa nyin ŋun kam zaaha tooi niŋ shɛli to nyin niŋmi zaŋ ti a maŋa. Mani n-yɛli ŋɔ. Ye mani n-yɛli ŋɔ, amaa di pala kaman ŋun yɛli ma mi ni yɛli mani n-yɛli, amaa ti mi ni ti waato n-ti ti ti limam m-bala. Ŋun kam mali shɛlikam, a ni yɛn tooi niŋ shɛlikam domin musiiba m-bala. Naawuni niŋ ti katari. Jɛmaa, ti kpamba, ti zuɣulana, ti Shehu Abdurrahman Malam Fari, nima Naawuni pahim o alaafee. Ɛɛ, ti daalifa kpɛma, ti zuɣulana, ti Shehu, Shehu Ababar Pɛla, Wato o paɣa o walijira Hajiya Halimatu Sa'adiya o gba daa niŋ ŋun kani cha alahiri dali na yɛn nya adu'a di zuɣu Naawuni zom bi zaaha nambɔɣu. Lan lan nyɛli ka ti niŋdi adu'a tiri ba Duuma Naawuni zom ba zaaha nambɔɣu ka niŋdi adu'a tiri ti zuɣulana Namɔndana yi nya ka o yiɣisi zani tam kam zaaha o nɔŋ m-bala ka o niŋda ti ma Halimatu Sa'adiya do kpɛŋɔ lan kana ti paagi waato n-ti ba Alhaji Salah. Lala n-nyɛ li waato n-ti kpamba maa zaa, Alhaji Muhammad Alaafee la nim zaa, ni di niŋmi adu'a ti ba. Hali o daa du'a maa ni binshɛɣu din gbaagi Shehu Yakubu Hurriya zaa, ni di niŋmi adu'a zaŋ ti ba, ka di chɛ ka m bi tam Ajiya Aina, eh, Ajiya Aina, o bee o bee wula n-nyɛ yuli maa, eh, Munaya, bɛ zaaha ni di niŋmi adu'a n-Duuma Naawuni ti suhuri ni a na tamlana. Nima Naawuni binshɛɣu din gbaagi ti ma Hajiya Mairomo nima bɛ zaa Naawuni zom ba nambɔɣu bayan di nyaaŋa bɛ mi bela buɣim shee o mini o ba o tumtumdiba maa zaaha Naawuni tamna na ti suhiri a mi Nduma Naawuni niŋ Nduma Naawuni gum ba ka che buɣim sarati bayan di nyaaŋa bɛ daa maa Naawuni larigim ba ka n zaani kpɛŋɔ ka niŋdi adu'a m ma so sa yɛli ni di niŋmi adu'a ni o bɔrila zamaatu daadɔɣu o bia m-be doo yili ka dɔɣim yɛla niŋ tom Dɔɣim yɛla ni niŋ tom maa ni o bia maa yuli Fadila. Nduma Naawuni yi dahali barika ni yi zilima dahali barika. Nduma Naawuni o bia maa Naawuni tim o dɔɣim. Naawuni so ŋun daa chɛ ka Saaratu ʒini yuun gbaliŋ ka ŋun Naawuni ti chɛ ka o dɔɣi. Naawuni so ŋun daa chɛ ka Anabi Zakaria ʒini yuun gbaliŋ ka ti dɔɣi. Naawuni so ŋun daa Ka Annabi Ibrahima ʒini yuli n-gbaliŋ ka o ti chɛ ka o dɔɣi Annabi Ismaila nti tɔɣi Annabi. Lala Naawuni maa na n-tooi chɛ ka lala maa niŋ. N Duuma Naawuni, ti suhiri Naawuni maa, ŋuna n-nyɛ ŋun su ti, ŋuna n-nam ti, ti yɛlli kam bela o nuu ni. N Duuma Naawuni, ŋun fadiila maa. Zamaatu karimmiya Fatiha zaɣ gaŋgaŋ dama Naawuni tim bia maa waato n-dɔɣim. Naawuni niŋ lala. Ŋun mali di problem bee ŋun kam zaaha nyɛla waato o gba nyɛla ŋun mali di muɣisigu ni a na tam lan tim sokam zaaha. Fatiha Zamaatu. To alhamdulillah lala ni ka ti yɛra Yi dahali barika puuni Naawuni mali ti zaaha yɛla, ka zama ka n lan suhiri ya ni sokam zaaha labi hankali ni na. Di pa shɛli ka ti bi tɛhiri lala. Yi bi nya ka di nyɛla kaman musiiba shɛli na ti ni yɛri maa dahimbu n-nyɛ li. Kadama Duuma Naa na tam nana sɔhi lala Asibaasi saasa kumi kubu shɛli o ni ku maa o yɛn mi ma ka di mibu ka o sa mi ma. Zaawuni maa yaha ti sa bela wa'azi ni dana n sa n dissolve wa'azi maa amaa ka o ti bi mi ŋun kam mali hankali tɛhimi o kuma ti ni yɛri ŋɔ maa ka yuun ŋɔ kɔŋko yuma ayi yuma ata din gari la lala ka di niŋ saa mirimi ginda amaa tamali ŋɔ ka saa bi mira M mabihi wula ka yi tɛhira? Annabi Musa o zaamani di daa ti niŋya ka sanzali zani lala maa ka Annabi Musa zali niriba ka bɛ yina nti puhi sanzali jiŋli ka suhi suhi Naawuni ka Naawuni yɛli ni o bi yɛn nyuhi ba kom maa. Annabi Musa wa Naawuni wula ŋun yɛn n Ninvuɣ galim be yi puuni ŋun kama anamimu kama ŋun chani tuɣilira ŋun zaɣila yɛlli ŋɔ yaa ka ŋun ŋun lala niri maa be ni di zuɣu n ku nyuhiya kom maa ŋun yɛn duma naa ŋuni n-nyɛ ŋuni ŋun n kama gba yɛla man gba nyihila ti kum maa din beni nyɛla yi zaaha niŋya tuuba ka bɛ daa niŋ tuuba ka naa na tam la naa niŋ la o naa nyu ba kom maa di zuɣu m ma bihi ti labimiya ti hankali ni o Naawuni bi zɔri ti wallahi ti ku tooi pii Naawuni binshɛɣu amaa naa na tam la niŋdi ti la imhal kamani o yɛli ni inna Allaha la yumli ala zalim naa nyɛ zalim dira Naawuni niŋdi o la balim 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 O yi niŋ ka tari ka o niŋ tuuba ka Naawuni chɛ, amaa Naawuni ti gbaag o, o ku tooi faai. Lala ka Muhammad Rasulullah yɛli. Di zuɣu tamalinima, tamalinima, niŋ ya hankali. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ti so ku tooi nyaŋ Naawuni. Ti mi ku tooi faai ka chɛ Naawuni. Amaa yi lee bi bɔhiri yi maŋa, wula n-lee bala maa? Balaa'i m-bala, musiiba m-bala, sokam niŋ ma hankali. Nyama, ya ŋɔ ya. Tuunbiɛri kam beni gabaadaya bɛ ni yɛli LBTQ bee bimbɔnim maa bɛ ninkura gba niŋdi li mi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di zuɣu sokam niŋ kali lala ŋɔ maa Naawuni a ti garila ee anabi Lutu niriba maa wallahi Muhammad ahli barika ti bi gariba o ka naa na tam na n chɛ ka bi lɛbigi ba pili tiŋgbani ni yi tɛha ni Naawuni ti bɔri ni o niŋ ti binshɛɣu ni tooi taɣi to don't dare the, the, the almighty Allah miriya ka yi kpɛhiri Naawuni ni a ni niŋ nya Naawuni a ni tooi niŋ shɛli nyin niŋma bɛ o Naawuni ŋun tooi niŋ amaa ti suhuri Naawuni bi bin dɔɣiri la dahali barika ti suhuri Naawuni binkɔbiri ban bi mi shɛli ka di nyɛla mɔri ka ba ŋɔra bi dahali barika ti suhuri Naawuni ŋun daba ŋɔ dahali barika Dama Naawuni o zom ti nambɔɣu ka chɛ ti taya, dama Naawuni ka nyuhi ti sakom din mali alibarika, domin sakom maa puuni gba Naawuni ni tooi lan dahim ti. Wallahi, o ni tooi chɛ ka pɔhim be di ni, o ni tooi chɛ ka di kana ti tum ti barina. Di saha maa yaɣa ti lu, yaɣa ti yiɣisi. Zamaatu sokam zaa nimmoo yɛtɔɣa ka ti yɛri maa, ka yɛtɔɣa bihi n-nyɛ li. Di zuɣu di tu ni ti yina ti suhi Naawuni. Wula ka di yɛn niŋdi ka nya akuya ŋun kɔɣa kɔɣa ni saa mi ba, saa mi ba ka ti ni kpe ŋɔ ŋuna? Akuya nyɛmi ka o kuli kubi sabigi ka di nyɛla o yɛn mi ka Naawuni niŋ ti katari ŋɔ maa di kpalimmi i yɛltɔɣa Naawuni sokam labi o hankali ni ʒiri ŋmabo bumbɔn maa zina bumbɔn hey ti niŋ ya hankali Naawuni o chɛli ti taya paŋ ti Naawuni zom ti nambɔɣu Naawuni mali ti yɛla Naawuni deemi ti suhigu Naawuni deemi ti ibada ibadallah inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun gufranaka rabbana wa ilaykal masir niriba zaŋ liɣiri zaŋ ti.